Hi students, here are some reminders before we start our online class. Do not forget to write your solution. Fill in the student information box of your notebook. And do not forget to leave a comment after watching our online class video. Thank you very much. Keep learning and be safe. Can you still remember method number 1 in multiplication? ไม้ท่อนนี้ยาว 7 เมตรนะคะ เราจะต้องตัดเป็น 4 ส่วนเท่าๆ สูง135.058คำว่าเมตร Let me see your answers. Everybody show your answers. Show your answers. Let me see your answer. Okay, so Ramit, what's your answer? 47.501. Okay, Atakon, what's your answer? 37.501. Aha, and bonus cup! Bonus cup! Oh! Wow! You say thank you to Teacher M. Oh, Teacher M, very good. Yes. The correct answer is okay. Very good. The correct answer is 1. So the answer of your classmate is So today we are going to have a new topic. We're going to discuss เหมือน about เดิมใช่ไหมที่เชื่อเรียนเรื่องเดิมใช่ไหม อะไรนะ เรียนเรื่องเดิมใช่ไหมที่เชื่อ No, today we are going to have a new topic which is data analysis and Nani? presentation. Nani? เดี๋ยวนี่ What check it. Alright, so what is data analysis and presentation? We have our objectives for today for you to be able to analyze and interpret data using bar graph. เดี๋ยวไอมา Okay, bar graph. Can you remember what is bar graph? จำได้ไหม bar graph อ้าวเงียบแสดงว่าจำไม่ได้ You don't know what's bar graph? Bar graph. เบอร์กับ Graph รู้จักไหม graph? กราฟิกไงที่เชื่อ Graphics is the same, but okay, anyway, we'll have also activity number 31. นี่ไง โอ้นี่ไง อ๋อแล้ว เรียนกราฟ นั่น โอ แหละ เค แสดง แต่ ว่า เราก็นึกว่ากราฟในวันพีซะเถอะ จำได้แล้ว Okay, so you're going to answer activity number 31. Do you have your papers? Let me see your papers. ไหน Okay, so Pakon has already the paper. Very good. Who else? We have Titi. Very good. Who else? Do you have your worksheets? Okay. Prepare. ให้ทำอะไรอ่ะ It's okay. Activity 31. We're going to... Okay, Wanichaya is ready. Tikayut is also ready. Let's discuss first now. Very, very easy. Wani ngay. Okay. So, let's skip our มัน vocabulary. ไม่แค่จำลองอันนั้นเองที่เชื่อ Yes. ยูเวลี่อยู่คนเดียวอ่ะยูไม่เวลี่ให้คนอื่นบ้างยูเวลี่อยู่คนเดียว You very tukutiyo. Okay. So now let's have bar graph interpretation. When we say bar graph, we have here a graphical display of data using bars of different heights. So teacher, what do you mean by bars of different heights? So we have bars that are short, bars that are tall. Okay, it depends. Now,
we have here the components of a bar graph. We have bars, vertical axis with label, horizontal axis with label, and the title. We're going to discuss this first, and later on, Teacher Nga will somehow discuss this into Thai. Okay? So here, ni ngay. Okay, so we have here an example of a bar graph. Okay, so this one, this is what we call vertical axis. Okay, vertical, like this. So here you will see our scale. We have 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600. So this is our scale. Okay, and we have here the label. Ani anwa alay na? We have number of cookies. So this is the label, the name of our vertical axis. Okay? We have number. January ได้ 200 ชิ้น February ได้ 300 ชิ้น March ได้ 500 ชิ้น April ได้ 400 ชิ้น May ได้ 100 ชิ้น Oh, okay. So, very good, Watcharit. Those are the numbers of cookies sold. Okay. Next, we have here horizontal axis. Horizontal axis. So, we have here, what's the label of our horizontal axis? Everybody, what's this? That's the label? Month. Okay, months. Months, how many months do we have here? 1, 2, 3, 4, 5. We have January, February, March, April, and we have May. Very good. Next, we have here our bar. Uy. Teacher, this is our bars. So some of the bars are short, some of the bars are tall. Okay, so different heights. And the last one, we have our title. Okay, what is the title? Anybody who can read the title? What is the title of our bar graph? We have, go. Number, go. Cookie sold in 5 months. We have number of cookies sold in 5 months. Okay, so when we say number of cookies, teacher, how many cookies were sold in 5 months? January, February, March, April, and May. Okay, so now let's have first Teacher Nga discuss this in Thai so that you will have a full understanding what is the topic all about. Yes, Teacher Nga. โอเคครับนักเรียนครับเรื่องนี้ที่เราจะเรียนกันคือเรื่องแผนภูมิเนาะส่วนแรกนะครับส่วนที่เป็นแนวตั้งเนาะที่เริ่มจาก0 100 200 300 400 500 600เนาะตรงนี้เราจะเรียกว่าแกนแนวตั้งโอเคไหมครับจะมีชื่ออยู่ก็คือเป็นสีม่วงจะเป็นชื่อของแกนนี้เนาะแล้วก็ในแต่ละส่วนเนี่ยสเกลเห็นไหมหนูเห็นสเกลไหมก็คือความห่างของชั้นนะครับมันต้องเท่ากันโดยเริ่มจาก0นะเริ่มจาก0ถ้าเกิดอันที่2เป็น100อันที่3ก็ต้องบวกไปอีก100ก็คือต้องบวกเท่ากันไปเรื่อยๆโอเคไหมต้องเท่ากันทุกช่องเนาะโอเคต่อไปข้างล่างแกนแนวนอนอันนี้ก็แต่ละหัวข้อจะเป็นแกนแนวนอนใช่ไหมจะชื่อเรื่องต่างกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแกนแนวตั้งหรือแกนแนวนอนแล้วแต่ว่าโจทย์เขาจะกำหนดอะไรมาให้หัวข้อจะต่างกันเนาะอันนี้เป็นของเดือน5เดือนเขาก็ใส่5เดือนมาโอเคไหมอันนี้แกนแนวนอนส่วนต่อไปจะเป็นคำว่าบาร์ในที่นี้จะหมายถึงตัวแผ่นภูมิแท่งเองก็คือตัวแท่งของมันโอเคไหมจะแปลว่าบาร์ต่อไปส่วนสุดท้ายไตเติ้ลมันแปลว่าหัวข้อแต่ในที่นี้จะแปลว่าชื่อเรื่องทั้งหมดของเราจะเป็นไตเติ้ลหมดเลยนี่เป็นไงชื่อผม โอ้โห ชื่อหนูอ่ะ thank you ครับ teacher Okay, thank you, Teacher Nga. So ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ตรงตัวเป๊ะ La. Okay, ได้ชื่อไอ้สงสัยถ้าเกิดมันเพิ่มมาครึ่งนึงจะเป็นยังไง ฮะ ถ้าเกิดมันเพิ่มมาครึ่งนึงของช่องมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น แต่ Okay. ใครดูมีตัวอย่างOkay. So we'll have here
example of a bar graph. Okay, so now teacher nga, as what teacher nga mentioned, the scale here is very, very important. Okay, so you have here our scale 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600. The scale, the difference of the numbers must be the same. Okay, now let's have here an example. Ado didi na? Ado. Ni ngay. Which one is correct? Anay tuk, anay kit. Which scale of these B axes correct, teacher. is correct? B correct A or B? B B B A or ไหน B? ที่คำนวณจากไอรับประกันได้ถูก100% Huh? B นี่ก็ B Who มันไม่ said? ได้บวก Who มัน said ไม่ได้บวกครั้งละ A? 50 Who said Ay, A? sabi. Hands up. Letter A, hands up. แค่ดูก็รู้แล้วว่า ไม่มีเหรอใจร้าย ดี Who said letter B? Hands up. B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  โอ้โห 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 เกาคูณเอง โอเค ใครว่าสองคนที่เจอ So teacher ทำไม letter A is wrong? มันไม่ ไม่ชอบ สองรอบ Why แรกมันบ letter วก A is wrong? รอบแรกมันบวกมา50รอบที่3มันบวกมา10รอบที่4มันบวกมา15 อุ้ย รอบที่5มันบวกมา5รอบที่6มันบวกมา10 Oh my god เล่นกันไม่รู้ อันนั้นได้ไหมอันนั้นได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวดูวันนี้เชียปวดหัวแล้วอันนั้นได้ไหมวันนี้เชีย เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ขอคิดก่อน Okay. คนอื่นยกมือครอบนี้ก็ไม่ต้องตอบละ Okay, ready. Let's discuss this one first. Nah? So, yes, the correct answer is letter B. Teacher, tama letter B. Now, let's evaluate these scales เพราะมัน first. บวกครั้งละ50ตลอด Okay, ready. For one moment, one second. Now, take note the difference of the scale is inconsistent. Look at this one. We have 0 up to 50. So that is 50, right? Next, teacher, 50 to 100, still that is 50. But here we have uy. Correct, yes or no? no No. Okay. So take note that from 100, the next number is 110. Okay. So therefore, the numbers are inconsistent. They are not consistent anymore. Okay. So the numbers are now have differences. Okay. Here we have 15. Here this is 5 and this one is 10. So the scale is not correct. Okay? So take note that our scale must be the same. Now, let's have here letter B. So if บวก you're 50บวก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 50 very good. If you're going to look at letter B, the numbers are consistent. So you could see here the scale, they are all 50. 0, 50, 100, 150, 200, 250, and 300. So therefore, our scale is correct. Okay? So make sure na if you make on Wednesday, we are going to make a bar graph. Okay? Make sure that your scales is correct. Now we have two types of bar graph. We have horizontal bar graph and vertical bar graph. This one is horizontal. The second one is vertical bar graph. Okay? Very, very easy. Question? No question? Any question? ต่อ ถ้าเกิดมันเพิ่มมาครึ่งหนึ่งของ
ไอ้นั้นมันจะคืออะไรอะดิเชอร์ ถ้ามันเป็น10ก็ครึ่งหนึงก็คือ5ไง โอเค แล้วถ้าเกิดเป็นโอ้ช่างมาเถอะ โอ้เดี๋ยว Okay, ready? So now let's practice analyzing graph and answer some of the questions. ดูดีๆนะ Look at this one. เห็นยัง มันคือ55ใช่ไหมไอ้สีชมพูอ่ะ ใช่มันคือ55 รอ Okay, มัน ready? คือ55แน่นอน Teacher ครับ จริงๆไงเข้าใจตั้งนานเลย What is the title? What is the name of the graph? Who can tell me the name of the graph? Number of cookies Yeah, cookies. Number of cookies. Number of cookies go in the week Week. What do you mean by week? Sun Week. Sapda. Very good, Setapong. So we have here number of cookies. นั่นแหละ So look at this one. What is our vertical axis? อันนี้อะไรนะ vertical axis. We have cookies again. อะไรนะ Number of cookies So again we have here number of cookies. How about our horizontal axis? What's our horizontal axis? We have Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday what are these? These are what? What's the label? days Okay, these are our days. ที่เชื่ออาไม่เข้าใจไอ้เลขพวกนั้นคืออะไรมันนี่เหรอ Again. มันนี่เหรอ Money. Okay. Listen, This is, we are talking about now the number of cookies. So how many cookies were sold in 1 week? ขายคุกกี้แล้วขายคุกกี้ได้กี่ชิ้น ใช่ไหม ในสัปดาห์นึงขายคุกกี้ได้กี่ชิ้นแต่ละวัน Okay, very good. Setapong. Okay. So how many cookies were sold in 1 week? เข้าใจยัง Graph เข้าใจแล้วที่เชื่อขายคุกกี้ใน1สัปดาห์ นั่นแหละ This graph, you already เข้าใจยัง เข้าใจแล้ว Okay, ready. Now let's have question number 1. How many cookies How many number one ใช่ไหมดิเชอร์ Ready, number 1. Let's read number 1. How many cookies were sold Teacher Cup, the question is how many cookies were sold during the weekdays? จำได้ไหม weekdays คืออะไร What is weekdays? 1 สัปดาห์ สัปดาห์ That is week. 1 สัปดาห์ That is 1 week. 1 สัปดาห์ อันนี้ weekdays. 7 วันใน1สัปดาห์เลย Ready. How many days do you go to school? น่าจะแล้ววันของ1 สัปดาห์ Okay, listen. 7 days 5 days How many days do you go to school? 7 days 5 days Oh my god. 7 day อะไรเสาร์อาทิตย์หยุดมอน ไม่เห็นไหมเนี่ยมันมีกราฟไม่ เขาteacher บอกว่าวันที่เราไปโรงเรียนดิเชอร์ถามว่าวันที่เราไปโรงเรียนมีกี่วัน How many days do you วัน go? นี้มีกี่วัน How many days do you go to school? 5 days Okay, 5 days. Okay. ถ้า teacher บอกว่า the students go to school on weekdays. weekday ใช่ไหม อันนี้ The อันนี้ไป student ทุกวัน goes to school on weekdays. So what day do students go to school? We have 5 Monday, Tuesday Wednesday. Thursday Friday So how many days are there on weekdays? 5 There are 5 days. ถามว่า going back to the bar graph.
let's go back to the bar graph. How many cookies were sold during weekdays? อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือ เดี๋ยว I'll give you 1 minute 1 นาที ให้เอามาบวกกันหมดเลยใช่ไหมทีเชอร์ Yes. So how many days, I'm sorry, how many cookies were sold on weekdays? So that is from Monday to Friday. เท่าไหร่ 10 80เป็น90 90เป็น130เป็น180ได้180ได้180 Are you sure? ชัวร์ Sure. ก็จะบอกว่า weekday ก็แปลว่า 5 วัน Uh-huh. Saturday กับ Sunday ก็ตัดมันออกไปทิ้งเลย What is your answer? 180 Uy, what is your answer? Crap. Tikayot na crap. Kinikla. What's your answer? ที่ขยุทธบอกไอ้กินอย่างเดียวยังไม่ได้คิดเลย What's your answer? 180 Are you sure? แน่ใจ คือ180นั่นที่ขยุทธกินอีกแล้ว How about Big Hit? What's your answer, Big Hit? 180 180. How about Setafong? What's your answer? ยังไม่เสร็จแป๊บนึง Oh, not yet finished. Supakon, finish. What's your answer? เอา อย่าเกาะคนที่เวลาอย่าเกาะนะ คือแบบยังไงอะคือ Negative, บาง what's ครั้ง your- เขาเกาะแล้วก็ไม่ได้จะถูกเสมออะ Negative, what's your answer? Finish? ได้ยินใช่ไหมทีเชอร์ Yes, Dayin. What's your answer, look? 100 80 100 Put it in. 100? 180 180. How อย่ามา about ที่คุณ How อย่า about มาที่คุณ Apisara? What is your answer? ตกใจ What's your answer? 200. What? ไม่เป็นไร 200. มันเท่าไหร่ 250. Oh my god. How about Titirat? Finish. What's your answer? Uy, ตกใจ 180 100. Okay. So again, what's your answer? Yes, Setapong, what's your answer? 250 250. ใช่อาคิดเยอะหน่อย Are you- ที่เชอร์ได้ใจก็เอา250 Are you sure? Ready? มาพนันกันเลยพนันกันเลย The correct answer is สิ่งไม่ดี ใคร นะ ผิดโดนอัดถั่วด the correct answer we have 180 cookies. Who got the correct answer? ำไอเป็นคนบอกคนแรกเลย What's it? You explain to your classmate. Atibay no di? Tamay 180. ก็มันเป็นวิกเดย์ไงก็ อือหือ วิกเดย์ก็คือสมมติไง ครับ ว่าเราไปโรงเรียนกี่วัน ก็ตัดเสาร์กับอาทิตย์ไปเลยแล้วก็ที่เหลือก็เอามาบวกกัน Wha- How many cookies were sold on Monday? How many cookies on Monday? 55 On Monday. How many cookies on Monday? Yes. 55ไง On Tuesday. Tuesday 25 How about on Wednesday? 10 Thursday. 40 On Friday. 50 Okay. How many cookies on? 180 cookies Okay, very good. There are 180 cookies were sold. Okay, very, very easy. Next, let's have question number 2. Ready? How many cookies were sold during weekends? How many cookies were sold during weekends? What's the answer? อ๋อ เดี๋ยวเอามานะ weekdays
when we say weekdays Monday to Friday แสดงว่า weekends how many days 7 days 7 days weekends and weekend how many days 5 days huh? weekend and Friday Teacher on weekends I sleep at home I don't go to school on weekends 2 วัน how many days on weekends we have 2 days so question 70 how many cookies were sold during weekends 70 cookies again 70 cookies 70 cookies what's your answer what's it 70 cookies how about Setapong what's your answer 20 cookies 20 มัน 70 put it 70 70 70 cookies how about Tikayut คันนี่ชื่อนี่ไหน 70 cookies. okay we have 7 cookies how about Big Hit how many cookies do you have weekends okay how about Wilaylak how many cookies eating 70 cookies 70 cookies how about Takatip how many 70 ทำไม 70 ทำไม 70 เพราะว่า เอาก็เพราะไอแปลไทยให้แล้วไง ไม่ให้เทกาติฟ answer ก่อนแป๊บนึง yes เทกาติฟ why 70 มาจากไหน 70 where did you get 70 เปิดไมค์เปิดไมค์ก่อนโอเค go หมดเลย โอเคได้แล้วเอามาบวกอะไรบ้าง เอามาบวกกันนะ วัน แล้ว อะไร เอาอะไรมาบวกกันแล้ว วันอะไรวัน what day วันดีใช่ไหมที่เชื่อ weekends we have and we have what day วันอะไรลูกอะไรนะ Sunday and ไอแปล แล้วก็อะไรอีก and ไอแปลแห้ง 1 นาทีเชื่อ ไม่เป็นไร Sunday and วันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนมีวันอะไร อ๋อ Sunday and Saturday very good we have Sunday and Saturday now Sunday how many cookies are there on Sunday Sunday we have 40 40 and Saturday we have 30 okay very good so therefore how many cookies ทั้งหมด how many cookies 70 อุ้ยทำไมไม่มีเสียงokay very good we have 70 cookies okay very good take a tip so we have 70 cookies were sold during weekends ต่อไป number 3 How many more cookies were sold on Friday that on Saturday no อุ้ย Saturday อันนี้กันอะไร what's the operation Saturday plus Friday plus เตกยุทธเอาไหมนะ how many more cookies were sold on Friday than on Saturday we have the keyword more than เข้าใจแต่พูดเป็นกว่า แปลว่า เขาขับที่ในอะไรนะในวัน จบแล้วไอ้ลูกจะมีคุกกี้กี่อันในวันศุกร์และวันเสาร์ กี่ชิ้นที่ นั่นแหละกี่ชิ้น let's have teacher ไง let's have teacher ไง ไม่ใช่ว่าไม่ ใจ ใช่ กันเลยใช่เปล่า ไม่ใช่อ่ะ ในวันเสาร์มีคุกกี้กี่ชิ้น วัน Friday and Saturday ไอ้ว่าไม่ใช่อ่ะ เอ้ย มันไม่ใช่การบวกอ่ะ ไม่ใช่กันบวกจริง ใช่ไอคิดเลยไอคิดว่า คูณ ไอ้รู้แล้วที่เชื่อ
yes big hit จากวันศุกร์อะไปวันเสาร์อะมีคุกกี้กี่ชิ้น ไม่ใช่การบวกไม่ใช่การบว อ่ะ ก okay listen first to teacher nga listen first to teacher nga yes teacher nga โอเคครับ เรา ที่หนูตอบมาเกือบถูกไหมหนูแปลผิดไปนิดนึงนะเขาถามว่าในวันศุกร์อะแดน on Saturday มากกว่าวันเสาร์แดนมันแปลว่ามากกว่า ไอ้บอกแล้วมันต้องเป็นมันไม่ใช่การบว คำ ก ถามก็คือว่าคุกกี้วันศุกร์เนี่ยมากกว่าวันเสาร์อยู่เท่าไหร่ 20 cookies okay thank you teacher nga so what's the operation what ไม่ใช่การบวกที่กัน ใจเย็น what's the operation กันอะไรลูกกันอะไร what's the operation งานลบ so we are going to minus what day Saturday Friday minus cup what day Saturday so we are going to minus Friday and the cookie sold on Saturday ใช่ไหมพิมพ์ลักตอบได้ไหม what's the answer พิมพ์ลักจะเอ๋ จะพิมพ์ลักตกใจพิมพ์ลัก what's the answer จำได้ตอบได้ไหมลูก what's the answer พูดมาเถอะ สองเหรอ 20 20ทำไม 20 ครับ เฮ้ยรอวันนี้ไม่มีFriday listen first Friday. listen to Pimlak first everybody listen to Pimlak yes Pimlak Friday is Friday ลบกับ Saturday how many cookies were sold on Friday 50 and how many cookies were sold on Saturday 30 very good so 50 minus 30 what's the answer 20 okay very good so we have 20 cookies were sold on there were 20 more cookies were sold on Friday than on Saturday okay very good Pimla next let's have question number 4อันนี้ง่ายที่สุดในโลก which day the least number of cookies sold อ๋อ แล้ว Monday ที่ชื่อ แล้ว what is the keyword here Monday keyword คืออะไร what is the keyword here which day the least number of cookies sold day ด้วยชื่อ which day List day least แปลว่าอะไร least least มากที่สุด มากที่สุด are you sure ใจเย็นค่อยๆแปล least เหรอมากที่สุด น้อยที่สุด น้อยที่สุด เอาเปลี่ยนแล้ว who said teacher least who said least นะ teacher ใคร least แปลว่ามากที่สุดยกมือ ไอขอเปลี่ยน กบเรียนแล้ว teacher least มากที่สุด hands up เสียงดวงกันหน่อย least teacher least น้อยที่สุดยกมือ ยังครับ โอ้โห okay very good so ที่ชื่อน็อตยกนี่ไม่น่าปลอดภัยนะ when we say least ไม่ใช่มากที่สุดนะ least แปลว่าอะไรนะ what is least น้อยที่สุด okay very good we have least so what's the answer Wednesday okay very good so we have Wednesday เป็นคุกกี้ ใครเห็นอย่างนี้เพราะว่ามันน่าจะมากที่สุดอะใครเห็นอย่างนี้ how many cookies were sold on Wednesday how many เป็นคุกกี้ โอ้โหน้อยจังเนาะ น้อยมาก น้อยมากเลย แต่ถ้าร้อยก็ okay ดีนะที่เชื่อไอ้ไม่ชอบ Ready คุกกี้ไอ้ชอบกินช็อกโกแลต which day the most number of cookies were sold ที่เชื่อไอ้รับประกันมันดี แน่ใจ รับประกันมันดี most แปลว่าอะไร most number of cookies มากที่สุด okay so very good so the correct
55 cookies. How many cookies were sold on Monday? 55 cookies. There's a lot of cookies were sold on Monday. Okay, so we have 55. I'm sorry, 55 cookies. So that was on Monday. ทีเชอร์อะไรนะ question number 4 นึกว่ารวมทั้งหมดนะ Okay, let's go back to question number 4. The question is, which day one alay the least noy tisod? Okay, number of cookies sold. Okay, now let's have number 6. Oh, sorry, the number is wrong. Okay, ready? Number 6. How many cookies How many cookies So 1 week 7 week ต้องเอาทั้งหมดมารวมกัน 250 cookies 1 minute. 250 cookies Teacher Hai, 1 นาทีถ้า if you're finished, hands up. 250 cookies อุ้ย อันที่อายเคยทำอ่ะ 250 cookies แต่รับประกันได้เลยรับประกันได้ What's your answer, Pimlak? 250 What's your answer, Sitapong? 250 What's your answer, Watcharit? 250 250 What's your answer, Tikayut? 450 Who? If you're finished, hands up, na hands up. I will check. Yes. Teacher Benyatip, what's your answer? 250 Ooh, Wilaylak, what's your answer? วิไลลักษณ์ Wilaylak. 250 250. So pakon sa tiyaho. เรียนเลยนะโบอ่ะ ให้ได้250 250. Who else? Who else? Who else? Metawit, what's your answer? มีด้วย 250 Oh, 250. Yes, Big Hit, what's your answer? 250 Oh, who else? Yes, Samita, what's your answer? 250 Tera Tip, what's your answer? อันนี้ไอมั่นใจมาก Manjay mak. What's your answer? ใจ ทำไมมันได้เหมือนกัน 250? เอามารวมทั้งหมดเนาะถ้าได้ กระดักไม่เห็น มีเอฟเฟกต์โอเคมาเป็นแล้ว what's your answer 250 นี่ไง โอ้โห มีวิธีตำด้วยนะครับนี่ very good so เชื่อไอ้ไม่ต้องแสดงวิธีทำหัวสมองกันน้อยนิด โอ้โห ให้มันคิดเอง สลัด เพราะว่าแบบไตเติ้ลมันมีแค่ไม่กี่อย่าง okay so what's the answer what's the answer 250 okay very good so we have 250 cookies very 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 easy yes ไอจะได้ทำเวิร์กชีตไหมเนี่ยไออยากทำเวิร์ก ถ้าอยากทำวอร์ชิต เอาก็มีกันเนี่ยก็มีอยู่แล้วไงแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ เอามาดีครับ ทำเลยแล้วนะ Please get your activity number 31 เอากระดาษหน่อย เอาออกมาแล้วพี่เชื่อไอทำเลย พร้อมแล้วสปับเซตาฟงก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง where is ใช่ที่ชื่อพุทธิพงศ์ yeah where's พุทธิพงศ์ พุทธิพงศ์ absent เหรอ พุทธิพงศ์ is absent ไม่เป็นไร โอเค ได้ยังกระดาษได้ยัง อยากด้วยที่เชื่อ Yeah, Suwijak also is not here. Who else? Please get your papers ready. Let's discuss activity number 31. Ready? Dayang, โอเค you have your papers? Ready. So activity 31, let's discuss very, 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 very easy. Ready? Number 1. พี่เชื่อข้อสุดท้ายง่ายมากเลยง่ายมาก Okay, ready. Let's discuss first. By the way, we have here our graph. Okay. So you have there the number of trees planted at the farm. Chemay. Big hit, please get your worksheet. Big hit, activity number 31. พี่เชื่อ all number Okay, very good. all number So we have Number one, here number. number of trees. The name of trees, mi alay bang? Trees, mi alay bang? We have mango mango, orange,
อ่า coconut นะ ทีวี อะไรคิวิไม่ใช่คิวิ that is guava okay actually number 5 here the red one pineapple is not considered a tree that is wrong นะไม่เป็นไร pineapple is not a tree นะ okay it's okay and then we have the apple okay ready pineapple is pie ใช่ไหมมันคือพาย it's not a tree okay so ไม่เป็นไรนะ ขนมกินขนม pineapple is not a tree okay พายขนมพายแอปเปิ้ล so they don't gone. grow in a tree okay so here question number 1 ready question number 1 what was the total number of trees planted at the farm so what is the keyword here the keyword is total okay ก็คือ so การบวก นั่นแหละ so you are going to add all including the pineapple นะ including the pineapple ฟาร์มก็คือทั้งหมดในฟาร์ม นั่นแหละ ก็เอามาบวกกันทั้งหมดเลย อย่าตอบนะ do not answer just you can help your friend but do not ไอ answer เชื่อไอบอกแค่วิธีทำไอไม่บอกคำตอบหรอก เขียน by the way on your paper เนี่ยโต๊ะ do not forget for example you answer example นะแป๊บหนึง example your answer is teacher there are 500 just example 500 and then you write trees pineapple not tree ใช่ไหม no just include also include apple pineapple all okay that is pineapple is not a tree but let's just include also so all the trees there including pineapple ไอตอบเลยละกันโคตรเยอะเลย okay so again what was the total number of trees planted at the farm so for example you have your answer example 500 then you write the word trees okay so how many trees including the pineapple also pineapple is จุด ชิง teacher เขียนผิดไม่ใช่ pineapple นะ but ไม่เป็นไร we'll just correct that finish ไม่ต้อง pass pineapple ไม่ใช่ you include pineapple เอาด้วย เอาด้วยเหรอ yes โอเค ทั้งหมด งั้นก็เอามาบวก20 okay finish 300เลยนะ finish next let's have number 2 ready number 2 how many very easy how many orange trees were planted so you write again orange trees ส้ม มี okay กี่ผลในฟาร์ม so ไม่มีต้นไม่ใช่ผล example your answer is teacher there are 500 then you write orange trees okay you write เต็มเลยนะ ก็คือใครให้นะก็คือ okay so you มี write ต้น the ออ whole เรนจ์ทั้งหมดในฟาร์มกี่ต้น finish finish very easy นะ next let's have number 3 how many more coconut trees were planted than apple trees what is the operation here ที่แล้วเลยไอ้ที่ว่าอันไหนมากกว่าเท่าไหร่ so อันนี้ what is the operation กันอะไร what operation subtraction บวก what's it are you sure subtraction โอเค ม่อนอย่าบวกคนอื่นอย่างตรงๆสิทำไมไม่ดีโอ้โหม่อนนะ what's it ใจร้าย okay so how many more coconut trees coconut เท่าไหร่80
were planted than apple trees. How many apple trees? บวกกับ 40. บวกกับต้นแอปเปิ้ล Yeah. What's it? Yeah. You help your friend. What's it? What's the operation? Addition or subtraction? เข้าใจข้อ number 4 number 4 addition So you are going ตอนนี้ไม่ to มีใครเอาไว้ใจไอได้ไอจะทำให้คนอื่นผิดไอจะทำให้คนอื่นผิด ก่อนไอ้เชื่อไอ้ทำ number 5 Okay, next, ready? Let's have number 4. Ready? เลย Number 4. If guava trees were not planted, what would be the total number of the rest of the trees, including the pineapple? ทั้งหมดน่ะ if there is no guava, how many trees are there? ต้นไหนบ้าง So อันนี้เข้าใจไหม เข้าใจเลยเชื่อถ้าเอาต้นไม้ทั้งหมดมารวมกันโดยที่ไม่นับไอ้ต้นวาว่า guava ไม่ใช่ guava guava แปลว่าอะไร guava ว่ากีวี กูเลย แปลว่าฝรั่ง very good negative so we have โดยเอาผลไม้ทั้งหมดน่ะมาลบกันโดยไม่รวมกันว่าร วมพายแอปเปิ้ลด้วยใช่ไหม yes รวมพาย also the pineapple ching Ananda, that is wrong that is not pineapple but let's just have that one because the numbers will be wrong so including the pineapple นะ พายแอปเปิลมันไม่ใช่ขนมพายนะไม่ใช่ขนมนะพาย แอปเปิ้ลมันคือสับปะรด yes ใช่พายแอปเปิลนี่คือสับปะรด ไม่ใช่แอปเปิลไปนะ okay finish number 4 น้องไม่ใช่ ก็ วาว่า50หรอ so เอาไหมนะ no guava if the guava were not planted so how many เชื่อ trees are there ไอไม่อยากเรียกกาว่าแล้ววันนี้ชื่อไออยากเรียกกาวาก้าไออยากเรียกกาวาก้ามากกว่า what is that kavaka next let's have number 5 ready อ๋อ what are the three most plant trees at the farm what does it mean แปลว่าอะไร ต้นไม้ที่ยังไม่ปลูก หนึ่งในสามต้นไหน มีต้นสามยังไงอะ ต้นไม้สามชนิดไหน ต้นไม้สามชนิดไหนที่มีต้นไม้ที่มีเยอะที่สุดอ่ะ เอ้าไอเต้นนี่มันลอกคำพูดผมอะ ไม่ได้ลอก the top 3 นะ the top 3 so you're going to write the 3 most planted trees at ว่าย the farm อีก2 นาทีหมด okay ไม่เป็นไรที่ช่วยเลดได้ โอ้โห เลดได้เพราะข้าวสุดท้าย Please write your answers. If you have questions, please ask teacher. Okay. Do not forget not to write complete. เขียนชื่อก่อนอาดินเขียนชื่อ So for example, the question is how many orange trees? So you write blank the number and then the name orange trees. Blank orange trees. Okay? ฟินิชแล้วฟินิช Do not forget to write your name. นี่ แล้วฟินิช Many students submit the worksheet no names ไม่มีชื่อไม่มี number ไม่มีห้องอะไรไม่รู้ ไอรู้ว่าที่ช่วยเล่น ฟอร์ม ช่วย ไหม ดันนี่ Google Form Okay the Google form I'm going to send you the link ไอ Okay รู้ว่าที่ช่วยดันนี่เล่น ROV เก่งมากเพราะมีข่าวลือมาถึงหูไอ ใช่ไอก็เห็นดิเชนไลฟ์สตรีมด้วย นานแล้วอันนั้นโรงเรียนยังไม่ได้เปิด ที่ชื่อ Okay อยู่แล้วคนเนี่ยที่ชื่อ so please do not forget to answer also the Google form I will give it to you later Okay any question about data analysis and presentation easy mate very easy Okay very easy อันนี้ป .3 ป .4 ก็เรียนไปแล้ว ได้เอาตรงนั้นที่เชื่อถ้าเกิดเป็นโรงเรียนเก่าไออะเรียนตั้งแต่ป .2 อ่ะที่เชื่อ นั่นแหละ ใกล้40แล้วนะเนี่ยใกล้หมดคาบแล้วนะ นั่นแหละหมดเวลานั่นแหละพอดีเลย Okay so
If you have questions, please, of course, ask Teacher Nga, Teacher Darnie, or Teacher M. Okay? So, see you again on Wednesday. Goodbye, class. Goodbye and thank you. Okay. Bye, everyone. See you.